Aloha kākou e nā keiki o ka ʻāina. ʻO kā kākou puke o ka heluhelu ʻana i kēia lā, ʻo ia hoʻi ʻo Pakalaki. Haku ʻia kēia moʻolelo e Sam Noʻeau Warner, a kahakiʻi ʻia e Richard Kupihea Romero. A ua hānau ʻia ʻo Pakalaki, he pōpoki ʻalani. He pōpoki keiki maikaʻi loa ʻo ia. Akā, he keu aku ʻo ia a ka pakalaki. Auē, e aha ana ʻo ia i ka niu? Auē! Ua pilikia ʻo ia i ka niu. I ka manawa a Pakalaki i pāʻani ai ma kahi o ka ʻīlio, auē, e aha ana ʻo ia i ka ʻīlio? Auē, ua nahu ʻia maila kona wāwae e ka ʻīlio nunui. He keu aku ʻo ia a ka pakalaki, ʻeā? Auē! I ka manawa a Pakalaki i pāʻani ai ma kahi o ka pūnana meli, e aha ana ʻo ia i ka pūnana meli? Auē! Ua kikī ʻia maila ʻo ia e nā meli hone he nui. He keu aku ʻo ia a ka pakalaki. I ka manawa a Pakalaki i pāʻani ai ma ke alanui, auē, e aha ana ʻo ia i ke alanui? Hmm. Ah, ua holo ʻia maila kona wāwae e ke kaʻa. He keu aku ʻo ia a ka pakalaki. Ah, i ka manawa a Pakalaki i pāʻani ai ma kahi o nā kaʻa, Hmm. E aha ana ʻo ia i nā kaʻa? Auē! Ah, ua ʻōpā ʻia maila kona huelo ma waena o nā pale kaʻa. He keu aku ʻo ia a ka pakalaki. Hmm. I ka manawa a Pakalaki i pāʻani ai i ka lā nui o ka ua, Hmm. E aha ana ʻo ia i ka nui o ka ua? Hmm. Auē! Ua miti ʻia maila ʻo ia e ka uila. He keu aku ʻo ia a ka pakalaki. Oh, i ka manawa a Pakalaki i pāʻani ai ma kahi o ke kaikamahine, hmm, e aha ana ʻo ia i ke kaikamahine? A ua hānai ʻia maila ʻo ia i ka iʻa e ke kaikamahine. A ua hoʻohāinu ʻia maila ʻo ia i ka waiū. A laila, auē, ua peku ʻia aʻela kona ʻēlemu. He keu aku ʻo Pakalaki a ka pakalaki. Pīpī holo ka ao. E nā keiki, hoʻomanaʻo ʻoukou e pili ana i kēia pōpoki ʻo Pakalaki? Hmm. Ua hānau ʻia ʻo Pakalaki he ʻAe, he pōpoki ʻalani. A he aha ke ʻano o kēia pōpoki? Hmm, he aha? ʻAe, he pōpoki keiki maikaʻi loa ʻo ia. Pololei ʻoukou. Auē, ua aha ʻia ʻo ia i ka niu. ʻAe, ua ʻeha kona poʻo i ka niu. He keu aku ʻo ia a ka pakalaki, ʻeā? A, hoʻomanaʻo ʻoukou i kona pilikia ma kahi o ka ʻīlio? Ua, mm-hmm, pololei, ua nahu ʻia maila kona wāwae e ka ʻīlio nui. Auē nō hoʻi ē. A, hoʻomanaʻo ʻoukou i kona pilikia ma kahi o ka pūnana meli? ʻAe, pololei, ua kikī ʻia maila ʻo ia e nā meli hone he nui. Auē kēia pōpoki ʻo Pakalaki. A, a he aha lā hoʻi kona pilikia ma ke alanui? Hmm. Hoʻomanaʻo ʻoukou? ʻAe, ua holo ʻia maila kona wāwae e ke kaʻa. Auē, he keu aku ʻo ia a ka pakalaki. Hmm. A, he aha kona pilikia ma kahi o nā kaʻa? Hoʻomanaʻo ʻoukou? Ua, ʻae, ua ʻōpā ʻia maila kona huelo ma waena o nā pale kaʻa. Hmm, oh. A he aha kona pilikia i ka lā nui o ka ua? ʻAe, pololei ʻoukou, ua miti ʻia maila ʻo ia e ka uila. Auē! A he aha ka hana a ke kaikamahine iā Pakalaki? Hoʻomanaʻo ʻoukou? ʻAe, ua hānai ʻia maila ʻo ia i ka iʻa, a hoʻohāinu ʻia maila ʻo ia i ka waiū, a he aha? ʻAe, pololei, ua peku ʻia aʻela kona ʻelemu. Auē nō hoʻi ē! He keu aku ʻo Pakalaki a ka pakalaki. Pīpī holokaʻao.